iya punyo onusthan upolokke hiju hoda hobar agedi mui poille Mohakarunik Tothagoto Bhogoban Buddhore bondona janangor. Se poredi amar porom guru Kolyan Mitro pujjo Bono Bhantereo bondona, ar ecche iyot uposthit bhikkhu songho moddhe bego dangor bhante Sumon Bhantere bondona, ar jara bad bagi somajje ecchon ebong tumi tara punyarthi iyot egottor oyogi, bekkunore moitrimoy ashirbad baledi kamona gurinei hiju dhormo hoda hobatte jangong. Ibe do tomar ei bojori ai sale o. Oh. Te manuj jonmo ole mora pore. Iyan do jogodor niyom. Te teyo 2-3 bojor olo, tat mara jeye. Te ek somoy toma dokke guri teyo jeda elo, gomo guri jeye, te bojongo guri jeye. Ukko manjo jibonot gomo gora jai, bojongo gora jai, he. Te se anye guri ta jibon jabon gocche. Te se poredi guri te mara jeyegoi. Te ekku manuj mole, je hono sotto gun mori gelegoi, poran bola, ochan, ortat pachan goti lab oi tarar, poncho goti oi. Ortat pachchanottun je hono ekkan jagat tara jonmebakkoi. Noi manuj ebogoi, noi sorgot jebo, noi ei preto logot jebo, noi norogot jebo. Tarpor olode ei ponchogoti, manuj, ei sorgo, tarpor ei tirjok, posu pokki uli, he, tarpor olode ei posu pokki uli, tirjok. Manuj ei nole sorgot, nole posu pokki, nole peredo uli, nole norogot. Pachan. Ei pachchanottun je hono ekkan jagat manuj jonman loi di ai. Te thik se anye guri teyo ei pachchano bidire je hono ekkanot jonmeyegoi. Te ikkunu te hudu jonmeyegoi, hintu ami no degir. Nole manuj ecchegoi, nole sorgot jeye, nole pedo ule jeye, nole posu pokki ule ecchegoi, nole norogot. Ei pachchanottun je hono ekkan jagat jonman loi di ai de, je hono ekko prani mole, mone ole ekko huro morok je ei pachchano bidire jonmebogoi ai de. Te sagol ekko mole je ei pachchano bidire, manuj ekko mole je ei pachchano je hono ekkan jonmebakkoi. He. Te senotte ikkunu te hudu jonmeyegoi ami no degir. Te senotte ei Bhogoban Buddho hoyede, ei manuj elegoi do saribo, tarpor sorgot gele saribo, hintu posu pokki ule judi jonmai oi, tarpor norogot judi jonmai oi, peredo ule judi jonmai oi, bari agatte. He, ini dugo jingani ai. Te e senotte ei hokkene har hokke moron oi, thik nei. Bhogoban Buddho hoyede ai de. Te somoi tagode ado, jul tagode gado. Ekku je ei gome agi, ongo pottongo gom age, ejo jeda agi, sola pire guri pari, iyongot jei pari, dhormo punyo guri pari de. Ta ei jinissan hoito ekdin theyo no pare. Jemon thagode thagode manuj rog bedi no bukkon na. Hoito rede rede muri jadon. Te senotte Bhogoban Buddho hoyede, ei je ami dhorinna bibhinno jagat suno jaide, osuk ole omuge manye songhodan. Tarpor olode ajar hene bile omuge songhodan manye. Tarpore bipodot porinei songhodan manye. Ta sini olode hi, oi bipodot pole te mane Buddhore monot tulona aide. Te uggo Andarmanigodi uggo manuj agede ai. Tar bile oi Buddhore monot no udi. Te jekkene te ei thega dorot indi Borgango nalloyo ebo, thega nalloyo sot poribo ikko biret gul sokkor pakkai. E sot jekke lungibogi jot jot sojebo, e se morono dore te mane Buddhore monot uder. No, onno somoyot monot no udi ai de. Te amaro thik siyani, ei je jekke bipodot puribo, te mane dhormo, te Buddhore monot udede ai. Te oi Jogasiddhi honde hodagan ei monot udede ai mode. Te hoide olode ajar ele te Buddho, bipodot pole te Buddho. Ar misti hade do jibonot no ola Buddho, hoide ai de. Te ei senotte sini mane dugot no pojje guri, bipodot no pojje guri, onno somoyot o Buddhore, dhormore monot tulona de. Bana hokke bipodot puribo, te Buddhore ami monot tulibo, sen do oi no pare de. Te sugot theleyo Buddhore, dhormore monot tulona. Te sen hi? Ei je ami ekku jeda agi, hokkene ei mori, hono thik nei. Te sen bile side gorana ai. Hokke moron thik nei, ekku do gom agong. Ei gom agonge se iyet, orthat dhormo punyo guri lo. Se anye guri bile dhormo punyoan monot tulona ai de. Hokke moron thik nei do. Tumi hoito dego, ei jabot ja baji ago, ei bidire ai. Tomar attiyo sojon oi pare do, bibinno iye, thagode thagode moronne. He, stroke gotton, hoito belle gom, redo bidire sere. He, ei senotte, ei sini sene se bile gyan gorana ai. Orthat muiyo hokke morong, thik nei, ei sugi agonge se iyet, jeda agonge se iyet, dhormo punyo guri long. Te aro olode hi, ei moron hokke eje, he? Hokke moron thik nei, sen ekkan, tarpor hokke roge dhoregi, thik nei. Te thagode thagode stroke, cancer, ulcer, manjor bibinno rog no odonne, tenga buji sekkene dhormo punyo guribar seleyo no obo ar. Bana je Buddho, Buddho, Buddho gurile do no olo. Se osuk no ode se agedi judi orthat pap ham guri guri thago, jekkene osuk oba bipodot poribe, te Buddho, Buddho, dhormo, dhormo hole sekke do no olo ar. He, somoy jeyegoi. E senotte Bhogoban Buddho hoide ei hokke mori thik nei, hokke bediye dore thik nei. He, sen ekkan. Jonmo oye, ei se iyeni thai di aide, bediye duribogi, tarpor olode aro ekkan hi, ei je buro oborer, ei ekkale hoito tumi degotte, tumiyo ekkale olpo boyos ela, ekku sul pagi jeyegoi, bibinno rog, roge docche, tarpor iye, nadin budin dela noni, di aro din di buro dige dabi dor, aro buro obongoi. Ekdin luri juri no paribongoi, he? Bekkunor se obosta. Hiye jadi, hiye age. Ei jinissani bile dore ne dore. Ami je buror, aro jonmo ole, iyanni guri judi manuj ejiyoi, aro buro poribo aro. He? Ekku je nadin budin degor. Aro jonmo ole goi, Bonobhante hoi dibo, aro nuo nadin, aro nuo ji, aro ebak de, eji. Ta senotte ei jinissani jonmo or morir, jonmo or morir, tarpor bediye dhorer, he, moron ejer. Ei jinissani bej sinde gurine guri dhormo punyo gorana. Se bipodot pole manim, tarpore theng bangile manim, se anye guri bile noi de. Siyen olode oi Buddhore guj de para hoide bili. O Buddho, mane tore guj dongor, se ajai more iye ekkan rokkan gom guri de. Te guj de para hoide de. Ta oi guj no dinei, orthat ei je jonmo oye ami, buro or, bediye duribo, hokke mori, e sini sinde guri gurile dhormo punyo goran. Ta iye do ami dhormo punyo guri de jekke osuk obong, he? Oi Changma hodokkani pi agede bo honde, se ekkan bongsogoto porompora suli ejette ai. Hala uyu dili, te songodan manon, te siret pege agi dili, te songodan manon, no? Te homole pege agi dibak, te homole iya salo ugure bandor udibak, te mane manibong dhormo punyo. Ei Buddho oyede, ei je jonmo oye, je buro poribo, bediye duribo, morono poribo. Ei jinissani judi soron guri guri thago de, sob somoy punyo chetona loi monan thebo tomar de. Ta se anye guri sob somoy se chetona loi thebade ai. Hokke ei je buror bekkunore do siyen do degai, di soge dege jai. He, bekkun buro otte siyen. Ekdin tumiyo ama dokke ela. Te amiyo sigon guro elong, ekku ei porjaye ecche, noni? Aro ekdin buro obong, siyen do di soge dega. Iyen do jogodor ekkan sotto. Hono jon mitte hobar nei. Tar pore bediye dore, iyen hono jone mije hoi no paribak. Iyen ekkan sotto. He, bediye dore de siyen. Tar por mora pore de siyen bekkuno sotto. Hono jone, daktoreyo siyen bondo guri no paron, moranagan, noni? Ei, te daktore bediye dhoille hanokkon guri iye guri di paron de ai. Stogito ragei di paron je obore bedi dore. Siyen je hono ekkan doregi, he. Ei jinissani sinde guri guroi dhormo punyo guribade. Asole de, se manye noi. De, manile sen bacche thele aro dhormo punyo monot no udede. Oi oda dokke, jekke bipodot puriba sekke thega duro gullo dele te monot udibo, no ole nei. De, ei senotte ei jinissani sob somoi monot ragebade. Ini monot ragele ui monanot sob somoi se dhormo chetonabo jagroto thebode ai tomar de. Iyani guri thele, dhormo punyo jemon guri pariba, te je dhormo punyo gore, ihokale do tar manje gom pan tare, ihokale jemon tar side nei, porohalotteyo tar hono side nei. Je ihokale dutto gore si, tar porohaleyo sinde thai de. De, je ihokale gom ham gore, asole tar porohalotte ortat hono side no thai. Ta tumiyo se anni motte se iyet sahoje guri, ortat jara bile punyo goron, tara motte se sahos guri muri paron. Aro mui do manjore hoti no gorong, mui gome dale royong mo jibonan, senotte bile tara moronore no doran. De, ui jara pap guri guri than, ortat tara bile motte se doran. Jibonani anni guri hadelung, ekku hudu jemung hobor no pangor. He, ei se moron boye, ortat dore dore moron de tara side guri guri. He, ta ei senotte ei jinissani monot ragenei jate tomar ei ihokaleyo suk oi ebong motte se iyedo jate gome dale nischinde guri muri paro, iyen kamona guribade aide. Ta jai hok, ecche je punyo goccho, ei punyo tomare ihokale suk dok, porohale suk dok, ebong hono ek somoy obidde trishna oi gurine bekkuno nirban labor hetu utponno ok, ei hoda hone sej guri dilo.